Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sana jumpa lagi dengan Gemilang Fishing. Hari ini kita mancing di parit nih Mas Nak. Oke, mudah-mudahan ada cintanya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Biar bawa lari dulu bang. Ya, dapat. Ikan betok sana. Hai mantap. Ikan betok. Sini. Dapat ikan betok kecil. Ada ikan betok satu. Lelenya mau makan? Belum ada lele ya om ya? Nggak tahu juga. Ada ya? Belum pernah juga. Iya. Iya tarik. Wah, betok lagi sana. Mantap. Strike betok hari ini. Hujan sana. Sana hujan deras ini. Kayaknya mulai banjir. Airnya udah besar. Lihat sana. Airnya udah besar. Udah dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.